Mbanje kubasuhuza nk'ibisanzwe mwebwe mutagubwa kudukurikirana hano kuri Karimagezi Comedy ndetse reka tunonosore ku makuru ari kuvugwa mu gihugu cya Uganda aho batoye umukuru w'igihugu Yoweri Kaguta Museveni ndetse n'abari bamwisimbyeho ariho Besigye, Bobi Wine ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Reka tubinonosore n'uwuhe ugize amanota menshi. Reka tuje ku murongo turebe bari bahiganye cyane aha bari bafite amajwi ahambaye cyane kurusha abandi n'uwo bita Bobi Wine ndetse n'uwo bita Yoweri Kaguta Museveni. Reka tubinonosore byari bimeze bite ukuntu bimeze narabye ugenda gake urasigara icyo usabwa no gukurikirana ikiganiro ukagenda ukurikirana akantu gatanu ku kandi kugira ngo kitaza kugucika kugira utabura icyo ukuramo yuko nje naje kugira ngo nsobanure abanyarwanda muri rusange amazina yanje banyitse Karimagezi. Reka nza tubinonosore turebe ukuntu bimeze. Aka kanya tuvugana mu gihugu cya Uganda bamaze gutora umukuru w'igihugu. Aka kanya reka turebe ufite amanota n'uwuhe. Reka tumanze twareba uwo bita Bobi Wine biragenda gute. Uwo bita Bobi Wine nubwo bishobora kuba bamutsinze ariko nawe yabyemera neza gatanu ku kandi. Aka kanya tuvugana uwo bita Bobi Wine yamaje gutangaza ikinyamakuru kivuga yuko amajwi ge bashobora kuba bayibye ngo yari afite amajwi 76 ngo baza kunyimura ndetse ku mukuru w'igihugu Yoweri Kaguta Museveni. Nuko byagenze reka nze tubinonosore turebe inkuru yose ukuntu byifashe. Ubundi rero twagira reka tumaze twareba ndetse uwo bita Bobi ni muntu ki. Bobi Wine ni umuntu ubayeho. Uwo bita Bobi Wine yamanje kuba umuhanzi ndetse abo umuririmbyi mwiza cyane mu gihugu cya Uganda ariko yaje kubireka abona yuko nta mafaranga garimo aza kwiyegurira ndetse ibintu bijanye no gucuruza ndetse no guhinga afite ibishanga bigiye bitandukanye. Twamubara mu bafite agatubutse mu muziki wa Uganda ndetse n'umwe mu bahanzi bakoze ibikorwa bihambaye mu gihugu cya Uganda. Uwo bita Bobi Wine kugira ngo yamamarize ibya politike yabijemo gute. Uwo bita Bobi Wine kujya yamamariza bwa politike abantu batangiye kumwumvishamo babona yuko yobora igihugu cya Uganda kandi ari n'umuhanzi ukomeye ndetse cyane urubyiruko rutora uwo bita Bobi Wine ruramukunze byadanje. Uwo bita Bobi Wine reka tubinyarukireho. Bobi Wine byagenze gute kugira ngo atsindwe. Uwo bita Bobi Wine ubundi muri rusange ababyeyi babona yuko uwo bita Bobi Wine atayobora kandi atayobotse. Uwo bita Bobi Wine ni umuyobozi gito. Uwo bita Bobi Wine ni umuntu ukunda itabi ndetse Bobi Wine urubuga abantu bakurikirana radio Uganda Bera Gisoro bavuze ko bita Bobi Wine cyane yahita yibasira urubyiruko akaruha ibiyobyabwenge gasita yuko urubyiruko nirwo ruhagira Bobi Wine kumutora ndetse nirwo rumuha amajwi menshi kugira ngo Bobi Wine agaragare ndetse ku rutonde rw'abahanzi ndetse ku bantu bakunzwe muri Uganda. Uwo bita Bobi Wine reka tubinyarukireho reka tunyarukire kuri aya makuru turebe ukuntu byifashe ukuntu bimeze. Yoweri Kaguta Museveni yavuze yuko uwo bita Bobi Wine atazigera mukura ku ntebe kereka yapfuye ndetse napfa hazaja umuhungu we Muhozi muramuzi ndetse mwebwe mukurikirana ibiganiro bya hano nawe tuzamunyuzaho ndetse tumubereke tumunonosoreho. Icyo usabwa ni ukora subscribe, share, comment ugakanda like ubundi ibintu bikagenda neza. Icyo nakubwira cyo uwo bita Yoweri Kaguta Museveni arayoboye ku majwi 72. Wine icyamamare ikirangirire akagira amajwi 31. N'ayo makuru yatangajwe. Kora subscribe, share, comment.